Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Nijang Karbi Anglong Phelangpi PGR VGR alongle aphuthak okdai chipidet pen kachesong arni hothepin pen ajok Karbi Anglong Autonomous Council pen choche junje kachesong kachingrum along kedo nangkepale. Nijang Karbi Anglong Phelangpi Pator arong along choche junje kachesong okdai chipidet pen kachesong arni hothepin pen kedamtang Matijong achiklo niphai 6 pen kachesong pini an niphai 17 arni anke ni 11 kepleng aphi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Council ateam atum aphan nangchetoisi choche junje kachesong atum along kachingvaiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary nangchetoilo lapen bangso ahut Karbi Recho atum ta nangchetongdunsi choche junje kachesong atum aphan ning kapathe alamthe jaitekang. Kachesong abangke arideng dukpiklo itum ha. Arideng ma dukpiklo. Itum ma dukpiklo. Itum ning isi dukpik. Alam abangke. Dak mane bang Timung si pulo, mane bang Ronghang si pulo, mane bang Teron si pulo. Itum bang aso bang no deni. Bang pulo itum Karbi, bang Khrist tame, itum long. Sila hai lo itum klem pon itum, sila leadership, bang long long leader, dukpik long asong dukpik itum. Asong ong thu ong man ke, komat aphan le ke koi ni, so si bang mahang, ong tum, rong so tum bang. Ma aphan le kapithe ni puta bisa so tum. Non pu ini kain ta, mereka dulu, hanu, nangtum si song paprang tum, dan pek paman tum. Asal aphrang aphrang dukpiklo, setame itum aphan ahokpet pen klem pik. Min ke lama tu, itum aphan ahokpet pen klem pik. Aleng thewan po, tini de. Tehai nai po, tehai de po. Api bagi tini de. Sonsi dampo ma mo ni ke punya. Lasi kedamtang setame neli masi hadak Simsar along dolo, Toks along dolo. Jumiu. Lasi dak PGR, VGR along alam dak klang hadak. Labang ke airport lo, lake kom kelas kom. Airport ke bang eviction ko labang ke. Uthi si labang ke lasi government atum ta akhir itu. Non mat Islam non pinang pu labang ke. Setame halatum aphan khai aphan ta. Nang kachinghon ta do. Amat aphan itu. Lasi isong ta pusi klem pu, pusi ta. Simis masa, simis masa pu pu. Labang ke, dak airport di binak, kalau pulang ke dak election, dak election itu isi aturan itu, kalau si itu. Nah, kita taksi itu, ini masih ada dua itu. Masih, lalu juga pen, ada itu meeting itu, lagi kita apa itu meeting itu, mat, jadi tahu itu, enap si itu, setame itu council itu setame akor itu kenai bang ke penap pusi. Setame dah nak chingvai la. Chingvai ke setame. Ini akor dunia ini. Asal bang ke musim terap. Non ke phone up ni pina, aku tu non ko cakap ko. Lasi neli the pen tangtang si pan itu taruh. Sonsi kachesong atum pen lamthe chipidunlo, chingvai nang adim lake Phelangpi kalite Dongkamukam lapen arni lake Matijong niphai 18 pusi adim lapen arni thikponlo. Bangso kachingvai along Karbi Recho, Habe Pinpo Rong Asar lapen special delegates atumsi dodunpo. Sita kachingvai jongsi chokche pulote kachesong ke ingtonpon thekthelo. Lapen jongsi kachingvai chokdet pulote puthot rat ameipi kachesong aklam along CEM amethang mamat chevangsi rat athengno lamklar pachinipon nangpo pusi PGR VGR kachesong arat atum pen lamthe ningjepon. Phelangpi pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. De pini an choche junje ni 11 kechoklo. Lasi labangso aphuthak council pen kopine nanglitum aphan lamchak ason nangchipi dolo ma? Lake ahoklo, dak choche junje kachesong Phelangpi Hongklam along, Karbi Anglong le jok van nangji, Karbi akhei jok van nangji pu apharman ni 11 pleng-etlo pini an, Matijong achiklo niphai 7 arni pensi kecheng. Amatsi labangso kachesong Karbi Anglong eplang lapen ke Assam angkang an masami hur chodut anlo. Lapen ke ilitum theklonglo dak a DC, SP pen chenglok, IGP pen chenglok, kadokave mane administration pen chenglok, political leadership atum an isi amek prangphun, rat amek prangphun asonsi theklonglo. Lasi labangso rat thurpak kachesong, laso atomon ketheklong pen ajok Karbi Anglong Autonomous Council atum ta isi a-response abang ke patumi pen nangchepaklanglo. CM akehai amatsi alangli advisor Khorsing Teron aphan patumi nangtoilo, verbally alangphan nangtoi ke, officially tahai seta verbally atum chingkilo. Lapen patumi advisor pen chingkidet hai pini abang ke council pen amatsi principal secretary ahin pen CM kapinkhat ateng pensi, isi official letter nelitum aphan dak nangpalelo je dak kachesong aputhak kopi alamthe ma, kopi a-issue ma labang ke chingvai nang amatsi adim lapen ke arni ta dak nanglitum pensi hot nangpo pu alam si alanglitum, CM abang nangketoi, halaso alo along lasonsi toklo. Amatsi nelitum pudunlo je nelitum dak ke pini recho atum ta do, pinpumar atum ta do, pen ke rong asar penang rat ta dak do, nelitum chingvailo. Akachesong ta jirdinglenlo apotsi nelitum rat pen ninghang abang ke mo penap amatsi dak CM vang pen, chingkisi labangso kachesong a-demand abang ke kapachunji aphan, bor-i nangpo pusi nelitum abang ke lamthe hala CM nangketoi, hala secretary bang kethom atum along asonsi ningjedun-iklo. Jongsi penap jongsi CM abang chekroidet pulote kat labangso kachingvai konat adim si padopo? Nelitum pen kipudun ke dak tebokhet. Aphi abang ke hala kachingvai jutdet pen aphi dak rat ameipi ta doji, laso rat ameipi alongsi alam abang ke declaration abang pinei. CM vang pulote CM amat ta dak la kachesong arat atum pen kopi aputhak ma kachingvai, kachedon kopilo ma, kachedonde kopilo ma, kachedon un-e kopi do ma, lahai alamthe abang ke dak rat along alangli ahin pen same pangdak nangpo rat ameipi alongsi. Amatsi adim kachingvai ta dak Kheroni ba kali pulo tangte Dongka la longni adim pen elong ma elong nahok ta chok pusi nelitum abang ke pudunlo. Muthe dak Phelangpi ahongklam pen chetebokhet adim nangpo. Diphu pen lason ke kalilo, pujatlo. Si a-discussion abang ke lake official discussion ji apot hala official discussion along abang ke lake recho akehai atum dopo lapen ke dak a-selected ajahak a-delegates atumsi hala official talks along abang ke participate po. Lapen halaso official discussion along kachingvai alamthe kopima kachekroi abang ke dak rat athengno abangsi declaration abang pinangpo, lasonsi nelitum abang ke pudunlo. Lapen jongsi nanglitum labangso kemang jongsi nangpachokpipedet pu nanglitum labangso aphuthak ko kali la kachesong ingtontelo, jongsi kemang ateng pen, kehang ateng pen council atum isi ta klemkle pulo tangte lake kachesong laso atengsi dambompo, chesongbompo lake, ako ingni thubompo. Ni kre-isi pleng-etlo, chiklo jon jonni pu lake dambompo lake. Athe kopima non dak kachesong pen kipu abang akimi alam le Assam government along kehang pu alam ta kali, central government along kehang pu alam ta kali. Karbi Anglong Autonomous Council, Sixth Schedule along kedotang ajakong Karbi Anglong Autonomous Council along kopi a-rules ma kedo. Land Rules, Land Act, Forest Act, pen ke lahai eviction a-powers. Already dak Autonomous Council a-rules along kedotang ajakong saide. Lasi keklem un akam Autonomous Council pen people klemkledetpo, lasi arju nangkokpo. Jongsi council atum nangkroikredet ba council atum dak pen ka-demand abang dengdedet pulo tangte council aphansi arju nangkokpo je nangtum kopi apotsi klem un-elo ba kopi apotsi klemkledetlo. Karbi Anglong aso aphan kerai je council nangtum khei aphan tong kerai kangtungte ma, mate Karbi Anglong alongle bang angtan aso aphan kipiji tong nangtum ninghang ma, labang arju nangkokpo. Lasi kachesong abang ke chunche tik ke lake dambompo. West Karbi Anglong along inut Joel Rongpi pu abangphu thangnat kachingki kachethan avepin pen lapen thang aron alo avepin pen Socheng ASDC asai hem JCB chepon pen kiphri damdak alam ke keklang. Matijong achiklo niphai krethrok arni Langsam Joel Rongpi pu abangphu thang kachingki kachethan avepin pen Socheng ASDC asai hem JCB pen patongpi raisi longle thokthiplo. La-anchot kalisi ASDC alama lapen banner heihui anta pangjar pilapsi panahok pi-etlo. Labangso abirta Socheng ASDC atum chetheklongsi Central Committee atum pen chelangsi ghonta ingkoi ra phli angbong Joel Rongpi aphan nep ingnangvek nangji pusi Hamren thana along lamhoi pidamlo. Pinpur dam me ASDC asong 1986 aningkan pen nangchesongsi Karbi Anglong 30 department ta kelonglo lapen ASDC asong japo atum Karbi Anglong along sai keklem tekang penang an aphurkimo ta dolo. Tangte pini ASDC asai hem nangkiphri ke ASDC asong aphan kelang phlot ajoklo pusi jongpon. Pini kachetongpon West Karbi Anglong ASDC Central Committee amaiphu Mensing Terang, dunmeiphu Khorsing Bey, kongchunbang Rajen Timung, Socheng ASDC amaiphu Hetsing Phangcho, kongchunbang Joysing Teron atum pen chelangpetsi thana along lamhoi pidam. Hamren pen kelongdun abirta, Karbi Anglong News Channel. Nelitum akesung aphurun ahut nanglitum dak kangkom do apot nanglitum aphan news ta bitung aphan nanglitum aphan choro lo parpiklo. Lasi nelitum dak pini isi ningduk mate ning ke-oi alamthe dokoklo. Lasi 1986 pen pini an ladak Hamren achithi arlo, West Karbi Anglong District arlo dak Socheng Constituency Office pini komane abangphu pu la Rongpi asangho pusi Diphu Diphu an vang alangli dak lason adagri nangklemlo. Alangli atumi Poklen lapen ke dak Asamala along kedo agari isi hini vansi alangli dak office nangpetong pirai rai detlo. Lasi labangso aphan nelitum ke ASDC party pen nelitum aphan alangphan pinremlo. Athe alangli labangso keklem nangji, keklem nangji alang kamda dak alangli local monit ta puta kali. Alang kopi ajoine lo alang kamatha. Longle alam puta, longle alam puta alangli, longle ta alangli men ta ave dak. Alang ta alam ta ave. Si non abang ke nelitum ithi puja alangphan puja abang ke immediate alangphan arrest nangji, alangphan nep nangji, ingnang nangji, la nelitum arat along paklang nangji, lahelo. Lasi labangso keklem ke nelitum la party pen ta nelitum chekroi ang, chekroikre, lapen nelitum alangphan ke pinrem pimelo. Athe non hejong ladak banner ta isi do, laso puja thengno banner ta isi do. Lake non hejong tarik 23 vangji la Forum for Autonomous State, laso kachingvai a-forum a banner ta alangtum phangholap, nelitum flag ta phangholap, nelitum flag ta phangholap, gari pen chevansi lahai ta phangholaplo, si lason akam dan nangklem abangphu aphan ke nelitum, laso amonit aphan ke nepvek nangji pusi nelitum dak Socheng arat pen ta nelitum kipulo, lapen ke dak president secretary kadokave ta dak do-etlo. Lasi alangphan ke immediate prapji nangji. Jongsi alangphan nepne pulo tangte nelitum dak public along jongsi komane pen mo chepholok pulo tangte lake dak adai ta che-en nangkokpo dak program dunsi. Lasi, laso alamthe aphuthak abang ke alang methang nelitum ke along, alang dak klemdet apot ke nelitum compromise ave. Nelitum ke alangliphan FIR pidamlo, alangliphan nepvek nangji. Labangso akam dak keklem apot abang ke nelitum compromise thekthe. Lasi labangso prapjin pen alangphan 24 hours angbong alangphan nepvek nangji nelitum. Alangli Rongpi asangho, Joel Rongpi pusi pu. Joel Rongpi pusi pu, alangli Diphu si ahem do pusi pu, seta alangli kopi aphan dang dang dak kedo lone, lahai longle aphan lone, kopi akam nangklem chinine, seta nelitum ASDC alongle, along kekim ahem nangphangho dak apot ke nelitum alangphan pinremlo nelitum. 1986 aningkan ahut pen. Alam nelitum 1986 pensi dak ke rat thekprong si laso longle alongsi nelitum hem si kachikim, office si kim do. Atumi tarik 16 arni angsam baji 3 apor nelitum Socheng ASDC Constituency Committee Office theklor amat nelitum pen thang chinine pin pen nelitum aphan pachinine pin pen nelitum office nangphri pirai pen nelitum a-flag theklor dak kedo flag nangphlok pijok si konat nangpangjar piphitlo pen nelitum ahormu kedo banner do ya do lahai dak nelitum aphan phangho pipiklo. Lasi pini arni abang ke district atum pen nelitum CC atum chingrumpet pensi pini nelitum abang ke kehoi alo pidamlo. Lasi laso ateng pensi alangliphan pini pen amat action envek nangpo. Jongsi action en-e pulote nelitum party hui pen setame kopine alangli si risk en nangpo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.